kan? Bisa ya benar.
Shalom. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton, selamat hari Minggu madihamu amang inang, remaja naposo bulung, nama dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta Marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhalado nami. Huriani tuhata nahina holongan, marsada ni roha mahita muse sadarion, lau mamuji tuhata di minggu paopat dung trinitatis, atong sian nasa roha dohot hapos yaon, tapasangap matuhani, tapuji ma ibana marhite edde pujian, songon topik ni mingguta sadarion, mamaritahon, huhut mangulahon hata ni debata, tapuji ma tuhata, marhite buku edde sian nomor 550 sia ayat sada 1 ayat 3 debata nasokal si tolu sada. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga di pabutohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah siyako, ima na mangulohon uhum sabing, dot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon, maradopon debatam. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita, ale tuhat debata amanami na di banua gijang, hubang idohami tuho, say lehon matuhami toddi ni hasitongan dohot dame, asa takka suboto hami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji matuhata siat buku ede nomor 557 ayat 1 ayat 2 Dau Dumegan. Tangyau kamu mapatik di miguta sadarion imasian 2 Timotius bidu 4 ayat 2. Jami tahun hatai hajogjokot ditiki na une nang so une pisang paingot apoi marhite-hite nasa labbas ni roha dohot pamudayon ido sahatna atong rak mangidugugu mahita laho mangulahon naho bartu patik nai ale tapuji matuhata siat buku ede nomor 410 ayat 2 taba ayat 4 tujulom o debataku. Tato po ti madosat tatu ado pani debata martang yang mahita. Ale tuhat debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Saya marasin roha mahomi dahami on. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangudihok kami. Asi maroham dihami. Sepatok tong madihami roha hamuliateo tuho. O tod di porbadia. Pangapul dina marsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhiten asi ni roha. Say unang tulak kami. Say tugihon mahami, ho ale debata, ama, anak doho tod di porbadia. Amin.
tabegi mahata baga-baga taringot tu hasani dosa. Ala ni pangalau siota do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahe ni hajahatot tado ibana mamugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasunangata. Jala binahe ni bugang na malum tahilala. Hasangapon ma di debatana ni gijang. Amin. Tapuji matuhata marhite kor Mary Koyer.
Tapuji matuhata sian buku ede nomor 134 ayat 1 ayat 2 aut so asiroham. Tatangihon mahatani debata nagabi epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Kolose bidusada mamuka sian ayat sada 1 ayat 14 tajahama margati sorin. Au surat ni si Paulus apostel di Kristus Yesus sian lomoni rohani debata dohot Timotius dongani. Na badia na di Kolose akka dongan na Persea na di bagasan Kristus asini roha madihamu dohot dame sian debata amatai Maddok mauliate dohami lahu tumangihon hamu toktong tu debata amani tuhatta Yesus Kristus. ay hubege hami do barita ni haporsiaon muna di Kristus Yesus nang holong ni roha muna midasaluhut na badia. Alani si hirimoni naung di parade di hamu di banua gijangi nunga di bege hamu hiani marhite-hite hatani hasitongani ima barita naulie. Ima nang sahat nang tuhamu nang tuliat portibion namat parbue doi jalalam ganda suang songon nang dihamu olat di dung di bege jala ditanda hamu asini rohani di debata di bagasan hasitongan. Songonido di guru kamu sian si Epapras dongan saulauni nahina holongan ay parhalado Kristus nahabosad do ibana humopop hamu. Laos ibana do pajojorhon tu hamu holong ni rohamuna di bagasan tondi. Di baheni duk kubege hami dang masohot nang hami tumangyak ko kamu jalamangido asa digohi di hamu patas ni roha manadda lomo ni rohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon parto dion. Asamat parangin na tama di Tuhani hamu gabe halomoan di situtu jalamat parbuehon nasa ulaw na denggan. Laos gadda di hamu panadaon ni debata gabe margogo situtu hamu hobbar tu gogo ni hasonangan nai makorhon nasa habengeton dohot labas ni roha mardongan las ni roha. Mandok mauliate mahamu di amai naung patauhon hamu manjalo tohap na di bagasan hatiorini siteao non di akan nabadiai. Ainunga di roro hita sian gomgoman hahulomoni jala di pausat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana do adong di hita halwani ima hasesaan ni akka dosa. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji matuhata marhite kor ina parari Kamis.
Tapuji matuhata siat buku ede nomor 25 ayat 1 ayat 2 hatami ale Tuhaku. Tahati dakon maha porsiautai songon nahina tidakon idongata saha porseon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ne debata jahuba nasa sadai imana tinuuhon di si Maria nagabi-gabian santon di porbadia andorang soha buan Ido tuhata natu maun laberne di pangguman di silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang natu waktu banto rundung di tanom namulak mangulu di hari patuduhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun di bata jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pa imamulak sogo tu tanon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea di tondi porbadia Jaladong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akka nabadia dohok dia sani dosa dohok dia tai namandok mulak mangulu sugut daging di halak nong mate dohok dia nguluan nasora sudah. Amin. Tapuji matuhata marhite kur amasion.
tatangihon matik ting ni huriatta di bagasan Minggu sadarion. Hurian nahi naholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Tatangi homma titing ni huriatta di bagasan minggon. Minggu tanggal 10 Juli 2022. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggu tasadarion di guari minggu paupaton dung Trinitatis. Dohot topik mamaritahon huhut mangulahon hata ni debata. Napaduahon jadwal perhubas. Amang padita haris tadahuria sitorus STH marhobas di parmingguan manogok pukul sia wib di HKBP Kodia Tangerang. Napatuluhon marulaon nabadia. Nunga di patu pahuriatta marulaun nabadia tusar sahalak ruas ni huriatta ima inang tiomsi borusi mamora di patupa na di hari Kamis tanggal 7 Juli 2022 na maringanan di Pila Regensi 2 Tangerang Blok AA Onom nomor 4 Gelam Jaya Pasar Kimis Tangerang masuk wit Bethlehem na nihobasan ni amang padita haris tadahuria sitorus STH. Napaupaton basar seksi parupuan. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 Juli 2022 dung sipul parmingguan manogot pukul 6 wib dohot di parmingguan arian pukul 10 wib seksi parupuan HKBP Bonang Indah patupahon basar makanan laho mendukung program seksi parupuan di huriatta. Tatupahima kegiatan ini bahen sangat digowarni Tuhatta. Napalimahon PHD seksi lansia. Di hari Rabu tanggal 10 Juli 2022 masuk pukul 10 wib maringanan di sekretariat di patu pado PHD seksi lansia. Sinosohon ma turuas ni huriatta nang marumur ono 10 tau tugijang asa madohoti ulauni. Laus titingoma nagabi undangan resmi tu sude horong ni lansia di huriatta. Napa onopon partangyangan uek. Di hari Rabu tanggal 10 Juli 2022 masuk pukul 20 wib di patupa huriatta do partangyangan uek di uek Judea di bagas ni keluarga amang Ersiahan inang boru Batuara namaringanan di perundasana Indah Blok SO 17 nomor 22 RT Walu RW Saplonom Bonang. Di uek Bethlehem di bagas ni keluarga amang BM Manurung inang boru Sibagariang namaringanan di Perm Teratai Gria Asri Blok E2 nomor 10 RT Saplonom RW 4 Legok Tangerang. Sinosohom matu suderuas ni huriatta tarlumobina adong di weki asaria lau madohoti partangyangani. Napapituhon rapot pengurus lansia HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Jumat tanggal 15 Juli 2022 masuk pukul 10 wib maringanan di HKBP Tangerang Kota di patupa do rapot pengurus lansia HKBP Distrik 21 Banten. Pinangidohom ma tu pengurus lansia di Sudehuria asamat dohoti ulauni. Napawaluhon partangyangan gabungan remaja dohot na Poso Bulung Saresot HKBP Bonang Indah. Di hari Sabtu tanggal 16 Juli 2022 masuk pukul 10 sia 30 wib
maringanan di HKBP Kodia Tangerang, di Patupado Partangyangan Gabungan Remaja Dohot na Posobulung Saresot HKBP Bonanginda. Sinosohom ma tusude remaja Dohot na Posobulung ni Huriata asa madohoti Partangyangani. Napasiahon Seminar Nasional Dohot Kebaktian Iman HKBP Distrik 20 Banten. Di hari Sabtu tanggal 16 Juli 2022 masuk pukul sia wib sahat tunasidung maringana di Edelweiss Hall di Tangerang di Patupado Seminar Nasional Dohot Kebaktian Kebangkitan Iman HKBP Distrik 20 Banten. Sinosohon ma tusude ruas ni Huriata Bonanginda asa parsidohot madohoti ulauni. Napa 10 kebaktian Padang Sekolah Minggu. Di hari Minggu tanggal 17 Juli 2022 maringanan di Taman Wisata Matahari Puncak Bogor di Patupado Kebaktian Padang Sekolah Minggu HKBP Bonang Indah. Saya di pasu-pasu di Batama ulauni baik sangat di Goarna. Napa 10 sadahon rapat pengurus kategorial. Marpardomuan tu tahun kesehatian HKBP di Patupado Ulaun Gereja Saresot Bonang Indah. Sialani di Patupa Huriat Tamarapot pengurus kategorial, seksi sekolah minggu, seksi remaja, seksi Naposobulung, seksi Parupuan, seksi ama. Nah di Patupa di hari Minggu tanggal 17 Juli 2022 masuk pukul 10 wib maringanan di gereja HKBP Bonang Indah. Sinosohon matusude pengurus kategorial ni Huriatta asa rade madohoti ulauni. Laus titingomma nagabi undangan resmi tusude pengurus kategorial ni Huriatta. Napa 12 hon. Panitia Pesta Gotilon Pesta Natal Doho Tahun Baru. Hobatu haputusan sermon parhalado na di hari Selasa tanggal 5 Juli 2022 mamutuson ima we Jerusalem nagabi panitia Pesta Gotilon Pesta Natal Dohot Pesta Tahun Baru. Sialani sinosohon ma tu we Jerusalem asa menyusun kepanitiaan laho mangulahon ulauni. Lapa 10 toluhon pilihan parhepengon dohot torok niruas naro di parmingguon nong salpu. Boima tajaha di pail nong pinasahat ni Huriatta marhite wea grup. Pasap lopaton. Selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni Huriatta pasahaton selamat panjang umur. Go las nirohama sude ruas ni Huriatta na marulang tahun hatu tubuh dohot na marulang tahun hok ripe siat tanggal opak sahat tu tanggal 10 Juli 2022 kata nitu hatta si pepotta imana tersurat di Pesalmen 107 ayat tulpusada ikon pujion nasida majahoba ala ni asini rohana dohot halongangan aka nabi nahainai tujolma manusia. Aka goar-goar ni namarulang tahun hatu tubuh dohot namarulang tahun hok ripe boy mata jaha di pail na pinasaha ni Huriatta marhite wea grup. Songonima titing ni Huriatta tuhat tama nama masu-masu hita salutna. Naeng begeot tama barita nauli na pinaltolhas ni naposona marede mahita sian bukwede nomor 600 sia pulsada sian sude parulian na arga.
tapasada rohata martangiang mahita. Disondo kami nuay ngale di bata Jehovah, ro tua dopanmu, di bagasan unduk ni roha do serep ni roha, maka mulatehon sudah dengan dibasam, paso-pasong pangaramotiomu di ngolunami, di tabay hodo hahipason ng hagugon di hami Tuhan, di bala di papungu hodo hami muse, di parsaoran, di parmingguon, di tikion. Paso-paso ma parsobaon nami, parsauran nami tuho marhite parmingguon. Paso-paso ng roha, ng pikiran nami, laho majalo hatang. Tatong do hami mauwas di hatami Tuhan. Alahu rajumi hami hatamido, nagabibokal ningolo nami. Hatamido, sulu-sulu nami dinagulap, tukot nami dinaladit. Jala hatamido Tuhan na mangarahon manuntun hami laho mangulahon na hobar tulomo ni roham. Ala ni makuling maho ale Tuhan ay nung ngarade hami laho tumangihot sa. Atong nibagasan guarnya nakmu Tuhan Jesus Kristus hupasahat tami ma tangiang namyon. Amin. Horasma dihita kamanginang nang hita salhu na. Tajahama hata ni debata nagabe jamita di mingguta sadarion ima natarsurat di 5 Musa bidutolupulu mamuka sian ayat 10 sada sahak rodi ayat 14 maksika soring mahita majahasa ay patikon nahutonahoni tuho sadarion dang masokalhu diho manang maholaku. Jaladada di bariban ni laut hatain, ubahen pola ikon dohononmu, ise ulaning sika nami, taripar laut mangalapsa di hami, doho patubege hosa, asa ulahonon nami nian. Ima sahakna. Hurian itu hata adong ma sadahalak dung sahak di bana tujabu disukun inatanama anu nga mangako nina alus na daw hape nga mangalang mi habis mangalang mi nga mangalang goreng habis mangalang goreng nga mangalak kacang habis si masuk dope kopi. Alay sahak di jabu nga mga kodaw. Nina, ala niya ha? Aladang masuk dope dahan. Adong ko so ni hala kan, molodang masuk dope idahan ni hira na hurang hot. Say adong ko hura na hurang. Nina. Ala memang idahan itu nagabe kebutuhan pokok di ngolutaon. Molodang taal lang idahan memang saya nahurang dope pakilalaan do siubeo ni pe hirana longa-longa danggok inarohana kan. Jadi songo dia riko ni idahan si pangano perdagingon di ngolutaon songo ni manang riko ni hata ni debata di ngoluta molodang tabege manang molodang tajaha hata ni Tuhani ganup ari bohado pakilalata amanginang nang hita saluhuna hira nadong do nahurang di ngolutaw molodang hiyay ba na memang majaha mambege hata ni debata ganup ari biasa di dang imarasa adong nahurang di ngoluna alay molo tiap hari do ibana
majaha manang mabige hata ni debata holan sahalipe dang dijahai asingate ayah adona hurang noy sehirana so pas harana adong na so sikop di ngolukon dungi ay dang martangi yang dopiaw huhu majaha hata ni Tuhani pitor paradion nido dirina pitor pasumanon nido parsurion na pasumanon nido parabiton na hudul doi martangiang dungi majaha hata ni debata dukpei asa barupe songon nasikop pakilala aku dung martangiang ngau jala dung majaha hata ni debata ala dirajumi sada kebutuhan na masairikot di ngoluna buasa rikot hita majaha hata ni debata manang-manangihon hata ni debata ala memang di dung tajaha hatai boido gabe las roha ate gabe tarapul hita gabe lam tabba semangat lam tabba pakirimon lam tabba hagogoon dung tajaha hata ni Tuhani jala tarajumido hata ni Tuhani do nagabe sulu-sulu di hita hata ni Tuhani do nagabe tukota di dalan naladit jala hata ni Tuhani do na menuntun jala membimbing hita mengarahon hita laho mangulahon hasitongan hati gorani naho Bartolomo ni Roha ni debata jala na marguna do hata ni Tuhani laho pauliulihon doho laho mamisang hamu akadongan heado kami makatahatay piga-piga halak kami didok sada ina matwaw ay nakini nga majaha bibelo duaw alay maul huatusi nina alana sambil menyetrika pakaya duaw hujaha bapak tu gotong niko ba maul matong atu samu itu inang hatai ala sambil menyetrika huhut majaha bibel jadi Roma dong aku nomor pungos sadanay badong museng do pinang mulo omaku sambil barbete-bete huhu ijaha alkitabi nina bawa museng mayete inaroha iya jadi ima rupani ate aka amanga kainang olodo hita alani aka kesibukat taganub ari sipata ngadong tikita na husus ta siapon laho martangiang doho mabige manang majaha hata ni debata olodo hita sambil manggoreng sambil mangalopa iputar video manang YouTube laho menangihon hata ni Tuhani ate olodo sambil manapu sambil mangapel di BG aka renungan sian YouTube bohado tikos do songoni sikap ta dinalaho manangihon Tuhani hata ni Tuhani ya baboy do honota di sada sisi daripada sohya di BG inang daripada sohya di jahat enak pe sambil mangalopa baboy do ni BG ni atusan jalan ni haporsya nina mulyate ma mul ta atusi jalan ta haporsya pe nang pesongoni carata iya hamu kadongan sa haporsyaon hata ni debata naung tabege na salaon jala naung tatangihon tajaha jala mungkin nung agudang hita memberitahon hata ni debata di nguluta sa lelengon ahado lapatan nii asa akan naso porsea gabi porsea tutuhatay akan na porsea asalam tang asalam pita haporsyona ido gunana ikonsai terus do hita majahay manang mabigay hatay ay marhite na say majaha manang mabigay hata ni Tuhani hita odo patuguhon haporsyauta lampita haporsyawni alani dang murabe moleng-oleng songon arung na meoleol haporsyawni banang pero alogo suksung nang pero udan potir
manang nang pero banjir dang urahi tamarupak gabe songon halak na pajongjong bagas na di atas batu mamak akahalak na mabige hatay jala na mangulahosa. Di buku Mateus disurat di Bibil manang di Alkitab tay hamua kadongan saha porsyaon nasa natumangihon hataki jala mangulahosa tudos may tuhalak na pajongjong bagas na di atas batu mamak molorope udan potir rope takuju manang rope alogo manodong bagasi dang ura marokso bagasi alay halak na mabege hata ni debata hapedang diulahon tudos may tuhalak na pajongjong bagas na di atas rihit holan ro udan ro banjir manang alogo suksung pitorhato marokso bagasi ido gunani nasay majaha manangihon ng mangulahon hata ni debata asa haporsyaw taon bertumbuh tu haporsyaw nalamtang nalam dewasa unang ura-ura behita di palidak-lidak aka hagogoon na aka haulion na di portibyon na boy tenikmati sementara jala ido hamua kadongan sa haporsyaon di turpo epistel ta naung tajahan nakiningan di Huria Kolose di suraton Apostel Paulus mas surat nai tu Huria Kolose tagan di penjara do Apostel Paulus ala di begedo barita ni Huria siandongan na sa ulaon si Pras didok alani uli ni rohamuna di barita nauli nang diholong ni rohamuna tu sude jolma say toktong do hutang yako kamuna ni Apostol Paulus tang yakon turie ala ho do haporsyaw na sida nang pe pada zaman ni pada masay adongko aka perbarita nauli na mga jarhon aka ajaran sesat na maralo tu haporsyaon ni huriay alay ho do na sida lahu mangulahon makanguluhon na hinaporsyaon na dang ura-ura tarela-ela tu ajaran-ajaran na asing na so serumpun na so sarupa dohot ajaran do haporsyaon ni huriay baru namangihut hamua kadongan ikon barita honot tado barita nauli ditiki naune nang ditiki nasone so na Apostel Paulus nang pe di penjara ibana toktong gomarbarita nauli jala dido ibana do molodang hu baritaho ni utakku dui ni naibana jadi marhite aka surat do ditongos tu aka huria-huria ima cara nalaho mamaritahon barita nauli jala hita pe HKBP pada umumnya di masa Covid na soboy dibuka gereja dangadong ibadah nang ditik kina soune di masa kopiti anggo huria taon diusahahod dolaho memaritahon barita nauli marhite-hite rekaman na masuk tu YouTube channel HKBP Bonang Indah jadi nang dibagasta ganup hita boydo mabigay hata ni debata molosogo pero hanihalak mamereng hita tik kina soune dunia ni alay ko toktong do pasahatota barita nauli alaguna ni baritay hatay ima mamisang pauliulihon padinggaton ay molodang tategor ay molodang tapisang halak naong madabu di bagasan dosa jalamate maibana di hadosaon na tuhita do tunggon ni tuhani mudar ni ay buasa dang nipisang ho buasang dang nitegor hoy sugod rohana mamerengaw ay dang masipakulingan hami molo ido alasakta aka mga kainang mati may bana di hadosaw na siyan hita do tunggon ni tuhani mudar ni
Alay mo lo nunga tategor sada-sada halak, nunga tapaingo, nunga tapisang ibana. Molo mate pa ibana di dosanay, nunga taula be, tanggung jawab ta. Tugas dan tanggung jawab ta taula. Angko mabay marparbue akan natapasahati, dang guru dihita mabay marparbue. Ay nga hupisang, ay dang marna muba, ay dang marna berubah. Molo nina, dang hita mabay ni berubah. Dang hita mabay bertobat. Debatado, di bagasan to di parbadia na mangula, di diri, di ngolo ni halak naong mabigay, ino mabayan adong parbuena. Mangula hita jolma, alay ang kumabayan jadina, debatado. Yeah. Alay tarhirim do, akaruas ni huria, ruas ni tuhatay, bertumbuh dan berbuah. Bertumbuh ha porsyona. Asalam bertumbuh, asalam gugo ha porsyota, madalani akan namasa di ngulutaon, di nasota boto aha namasa tu hari marsogot, jala marsika soring do akan namasaon, jala tabolus do las ni roha, arsa ni roha, tabolus do nang aka parsahiton, tabolus do nang aka bencana, tabolus do nang aka ragam ni hamaolon. Ya. Jadi manangah hape nata adopi tarajumi doi laho papitahon haporsyauta patakon haporsyauta ay ujian di songon mas manang perak asalam tarida bahwa mas itu murni ikon ditutung doi jala dipukuli doi songon ni donang hapitao ni haporsyaw ni hita si huton Kristus uji jala diuji do hita terus jala ujian na di palos Tuhan nila ho manguji ha porsyauta dadaholan aka arsak na kiningan dadaholan si taon ni daholan aka parukilo ni kegagalan ng aka parsahiton ng hamatean marhite aka ragam nilas ni rohape marhite aka ragam ni pasu-pasu lam mamora hita lam manaik pangkata lam sukses aka nakota itu juga ujian lahu manguji ha porsyauta lam maruduk ni roha lam marserek ni roha dohita jadopan ni debata manang daw manang nagabi madabu do ibana tu haginjangon ni roha manang gabi madabu do ibana tu keangkuhan ng kesombongan jala dirajumi ibana alani gogonay alani usahana sabing no ni manang alani malona sabing no ni lam rajuman nama molope songoni jupang di ngoluna rajuman nama holan ala asinroha do pasu-pasu ni Tuhan ide ido panidangion jala pengakuan ni haporsyaw ni sadahalak naong doktong makanguluhon hata ni Tuhani sada parbuay do di ngoluna molo di bagasan serek ni roha do ibana ima sada parbuay natapataridahon hamua kadongan parbuay ni haporsyaw nang manangihon jalma jaha hata ni dibatahi tanah nasailaon maruduk ni roha dia dopan ni Tuhani jalan apa duahon parbuay nanang tapataridahon di ngolutaon ima kesetiaan ta bohado hita patuduhan kesetiaan ng kesungguhan ta dinalaho makaholongi Tuhani unang goholan ditiki mangomo saksa sita puji Tuhan ni nahita moloro kahamolo ni sutung do tadok ay dia do Tuhanon nang do nang itinggal hodaw ay dang hayoloy manang dijawab tangyako sude tangyak ta ditangihon Tuhan itu sude tangyak ta dialusi Tuhan ido alay alus na hobar tulomo ni rohana hobar tutikin ni Tuhani dang hobar tulomo ta jaladang hobar tutikita jadi kumar benget di roha dohita marhite ikolang marpos ni roha jala marpakirimo ima parbuwe na tapataridahon unang hatok marungutungut unang hatok madele jala unang sampai adong halak na maninggalhon Tuhani maninggalhon agamana maninggalhon Tuhani
gabe Tuhan na asing di bayan Tuhan na. Alay parbue na tapataridahon di ngulutaon ima marseret ni roha, marpakirimon, marbenget ni roha, jala hinorhon ni ima, adong magkesetiaan di hita. Setia saha ro di ujung ni nguluta, hola manob bajal makaporsyay, debata na sasaday. Molo halak na satia tu Tuhan, idong na nasatia tu akale-ale. Gabe dang molo adong waku godang madong aku, molo suadong waku madaw makalaleko. Dang adong be nasongoni pardonganon paralealeon ni halak na satia tutuhani. Halak na satia tutuhan jala ido nang nasatia tu alialena. Nang dung marsahit alialenao, dung madabu tu hapugoson. Dang adong be dihadihana alay toktong iba na satia mardongaton ali-alinaon. Justru di sido diuji siapakah sahabat yang setia. Sahabat yang setia diuji dan ditiki adong di ibana. Alay ditiki marsahit, ditiki pogos, tiki suadong na dihita. Siani mataboto, siapa sahabat yang setia yang tetap mengasihi kita. Jala ditiki songonido nang taboto, istri yang setia kepada suami, suami yang setia kepada istri. Unang ditiki mamora, tiki karejo, ditiki gateng, tiki hipas amai, setia inangnya. Ya, tiki ada uang abang disayang, kan? Tidak ada uang abang, asal mahamu madokon ida. Udah aku dokon nih. Iya. Dang songo di beke setiaan ni halak na setia tu Tuhan. Ya. Nang so nang adong hian karejo, nang so adong be karejoi, nang godang hian hepeng, nang so godang be hepeng, nang sehat hian ibana, dang marsahit, molo pe marsahit ibana nunga bertahun, lam kurus, lam moro hagat tengon nai, aka inang tetap setia. Aka inang tetap setia. So ni do nang sabalik na. Aka amai pesoni ma tetap setia tu inai. Ya, unang gotiki cantik akai na tao na tetes. Godang hepeng na karejo ibana. Tahaholongi patudon kesetiaan na. Alay marsahit mainai. Ina taon marsahit. Kalau marsahit dope dang moding dope. Udah nga mamereng lirik kanan, lirik kiri. Unang songon ito ngati. Iya, unang songon ni. Bamolo nunga lao inaktai, nggak apa-apa, ya kan? Buat baru nasi, nang pol. Alay molo tiki adong dope, inaktai, mangolu dope, iya. Iba tu duho makai setian. Jadi akahalak na setia tu Tuhan do, na boy hok setia tu pasangan hidup na setia nang tu ali-alena, jala setia nang tu panggilan jiwa ta. Ido. Ay molodang setia tu Tuhani ngahu tinggal honon tohonakon ay apola ay sudah bu hape gay pangulani huria ay gudang hata jong salah hudul salah ya kan ito to sa mulai ujung rambut sampai ujung kaki dinilai kurangan no pamakeni ba ay bado iya ay hulani do bejuna ina itu kan ay do perhoi itu soalnya saya sonne yesi nina. Kan godang hata si begeo si caloon dugro eska kudang minuto dah ayah dia pepi day marwar pisoni kemungkinan ada gitu ya. Jadi molo dang setia tu Tuhan ini membege akahata na songonon mungkin saya akan daw dang margugo dang tahan gitu dang tahan alay ala setia do tu Tuhan nang makaholongyaw nang manobusaw nang marmudu-muduhon naw jala nang panguluhon naw kembali ay molos yan pengalaman ni ngoluku naw mulak mangolu daw ay nga hanang mati gari dokter madokon ini mujizat ibu bisa selamat ibu bisa hidup nina naw mangalehon mujizat daw nga huday jala nga hanguluhon songon dia dengan basa pasu-pasu pangramotion ni Tuhan ini ngoluku dang mungkin betong so setia ala ni kesetia ku tu Tuhan ido gabe boyaw marbenget ni roha
setia mangulahon tohonaki panggilan mulo dangalani so bibil prophet ahong baidu dah kan gan godang per kilo ni jadi songoni do hita nang aka mahakai nang iya jadi mulai pilih pehita gabe seksi gabe panitia gabe pengurus di Punguan Kor tarajumi Tuhan memanggil kita setialah manangah hape namasa mulo soy tangi hope suarata mulo si parduli hope hita ya itu biasa itu iya unang pitor mundur setia kepada panggilan ido parbue alanido di bagasan tepuk tahun memaritahon jala mangulahon hatani di bata akai do parbue nanai si parbue honota unang itor marung tu ai songono do hape daga bi ketua bulus mah indah kan ya harus sabar ujian itu justru alanido ikon lam godang lam tang kita jala lam margogo ya dak sadia duping godang ko pinanya lam menindongan lobisen ali dia tetap setia nih hamu kadongan saha porsiaun amar parbue molonunga tatangihon hata ni Tuhani unang songon upama ni Tuhan Yesus ya ibereng mahawara basa na daw belgado hawon ribudo baga idaw ba boy man non alawon parbue na pas male hape saha ma jonok tuhawi tahirim kecewa Tuhani ala dibereng sian parbalgani hawi do ribun ni bulung na ngaramos ra parbue niyon nina hape holan ni pajonok dang marparbue dang adong parbue na ahamadi dok Tuhani tabay hawi dak pasobon mangolui itaba hawi ditutong gabi abu itu gambaran perumpamaan tu hita Tuhani makirim do sian hita parbue na tonggi parbue na dinggan ya. Dilehon do hita hamuraon dilehon do di hita hahipason dilehon do di hita hagugoon bahkan akan nataula pe di paso-paso Tuhan ido marparbue na dinggan akan nataula boy do lam gadda akan parbue ni nataulay gabelam mamora hita akaya nakot tape sukses iya bohado hita pataridahon parbue tudongata hola tu diri ta sandiri doi holan ta rikot tu diri ta doi manang boy hita gabe pasu-pasu tu akan na asing parbue na neng ta pataridahon marhite na say manangihon hata ni Tuhani hita dok mamaritahon gabe pasu-pasu mahita tudongata dina humaliang hita boy hita mabuan las ni roha boy hita mabaen dame boy hita menyemangati patuguhon rohana unang madeli aka na mangodopi aka parukilon si taunon jala marpakirimon ibana ima nagabi pasu-pasu sa mingguon hamu kadongan sa porsyaon molo tabilangi adong do na marlas ni roha marhite hatata nang aka pabaynata pigahalak ma di bagasan sa mingguon pigahalak ma nalam tabba semangat na nalam tabba pakirimon na alani aka hatata nata hatahon tu ibana jala tatangyakon ibana manang adong do na tersakiti na marhasit ni roha alani aka hatata ng pabahinata ima nagabe evaluasi tu hita molo lam godang do halak marlas ni roha marhite ngolukung berarti marparbuehon parbue na tonggi do molo lam godang do halak na marpos ni roha jala lam marpakirimon semangat ibana madalani ari-ari ni ngoluon berarti au marparbuehon parbue na denggan gabe pasu-pasu do marparbuehon parbue na tonggi jala na godang mahita ka mga kainang dadaholan sina manangihon hatay alay gabe sulahon hatay mahita mardongaton Tuhan ido
margogoy dipargogoy Tuhan do hita laho mahulaho ni. Asaboy hita gabe marmaritahon barita nauli ikor rajid do hita majaha do manangihon. Ayaha mabarita honota hata honota ang gusohya do hita manangihon manang majaha. Ay nang jumulo do tatangihon, jumulo tahaporsyay baru marparbuay di ngoluta baru pe tapataridahon parbuay. Jadi odo nang pergumul aku dong huparade jami taon husuk do diriku sendiri. Bah, ay marparbuay do jami taku di ngolukku Tuhan. Sutungga beholan songon pacuri hami par jami taon. Holan pamolusan, iya, yusehon berita naulion. HP di pacurona hado lumut do na tubu. Sutung soni do ngulu nami akka par berita naulion naraku ma. Mamparparbuay majamita nami. Asa unang holan majamitahon. Tanya ko kamu na hami ruas ni huriay. Asa margogo kami na makanguluhon. Aydo, asa unang hadirion nami na lebih menonjol di ngulu nami. Asa unang keakuan nami na menonjol di ngulu nami. Alay boy mahami akka parbarita na ulion. Gabi paso-paso di tonga-tonga ni huriay. Godang ko carata dinalah marbarita na uli. Dang holang marhite podiumon. Dang holang marhite siyan mimbaron. Marbarita na uli. Hita sudah gawe parbarita na uli do nang porsya di Tuhani. Godang cara. Marhite hatata gawe barita na uli. To akan obigesa. Ngoluta pabahinata barita na uli. Songon nanido ni Emeritus Doktor Eporus Dr. Justin Sihombing di sadabuku na ni guriton na ngulumido jamita hanguluhon jamitami nina. Jadi ternyata ngulutaw do nagabi barita na ulit tutorop halak na sumakaporsay Kristusipe molo diboto do nguluta marhite ngulutay pe gitad da Tuhani jalaboy gabi porsya tutuhani tabba mana porsya jala tabba mabilangan ni nadapotan halwaw marhite korpe na marbarita na uli do hita tung sura sahat suaraku tuliat portibion nena korina na kiningan di kornay nga sahat ina suara ni akaina nga marbarita na uli tuliat portibion nga masuk tu YouTube korni akaina itu kan sa tuliat portibion membegi do mamerengi. Jadi dang tung sura nung masahat tuliat portibion. Ima cara-cara dinalahu memeritahon berita nauli. Jala ala ni teknologi dalam canggih waeng ala ni aka hapistaran ni jolma pe nung alam tibo hapistaran habis sukor di jolma termasuk mana anak ni Huriata tim IT nung hapistar na sida malo. Boy do pitor hatop sar berita nauli sian HKBP Bonang Indaw. Sar tuliat portibion marhite parlubuk ni barita nauli di HKBP Bonang Indah lam godang ma nataruli di barita nauli saat tuliat portibion gabe paso-paso ma HKBP Bonang Indah saat tuliat portibion jalan nunga terbukti adonggo sada halak sada ruas sian daerah Pekanbaru ala di BG kor ni sada punguan kor di HKBP Bonang Indah. Saya mendengar dan melihat menonton di YouTube sangat bagus kor di HKBP Bonang Indah. Boleh kami minta partiturnya? Kan gak gaya pasu-pasu ala nunga saat tu YouTube sudah portibio boy manotoni. Jadi gabe parbarita nauli hita ka mga kainang taharinggas suma dinalaho para raton barita nauli marhite korta di huriao jalabu manakpe so kopi bay rekam mamusik korea asa rarat berita nuli saat tuliat portibion di pasu-pasu Tuhani mahita laho mamaritahon nang makanguluhon hatanay gay pasu-pasu mahita saluhna amin martangyang mahita moliate maali di bata Jehovah di sobahon rohanami tu adopanmu nunga ho tanyo kami hatam nagabibohal ni partodion nami asa Toktong mahami Tuhan margogo dinalahu memaritahon hatam dohok makanguluhon asa marparbuay hatami Tuhan gabe si ulahon hatam mahami gabe paso-paso kami Tuhan marhiti aka paso-paso na pinasaha mo Tuhami boy may hupasa hatami tu akan na mamorluhon Tuhan
Hupatuduho kami ma haserepon ni roha nami tuadopanmu. Allahu hatidako kami doholan Allah ni asin ni roham. Ana di basa-basam doboy kami songonon. Jala hupatuduho kami ma Tuhan kesetiaan nami. Satia kami saro di ujung na hola makapercaya ho sasadaho Tuhan si Pangulo jala si palua kami. Tuhan huwa kami ditangiang nami huriam HKBP Bonang Indah. Marhite hajongjongan ni huriam di ingananon nunga marlupuk baritam nauli sahat tuliat portibion. Marhite paredeon parkoron nami nau masuk to YouTube channel HKBP Bonang Indah. Godang do akan naong manoton manangihon ni Tuhan. Gawe marparbue manang akabarita na hubarita ho kami. Marhite hata pabahenan paredeon nami lumoy ma di keluarga nami pe Tuhan. Marparbue ma hatami na hupasahat tami tu akanakon nami. Asa akanakon ni huriam pe HKBP Bonang Indon iyanakon na mangulahon lomo ni roham na mabiar midaho na mabuan las ni roha di hami. Molo diulahon anakon nami hati gorani idolas ni roha nombolon ni hami na toras na. Tuhan huwa kami ditangiang nami aka program ni huriam na nengulahonon nami di bagasan sa minggu na nengroon. Aka pertanyaan na dipatupa di 2 uek Tuhan hari Rabu. Parpunguan ni aka lansia di huriah KP Bonang Indon. Doho rapo lansia di tingkat distrik 21 Banteng. Sude hupasahat kami tu adopanmu Tuhan asa homa mamaso-masoi jala boy dengan merdalan ho Bartolomo ni roham. Tau hasangapon hamuliaon di goarmu. Ali di bata Jehovah. Kupasahat kami marhite tangiang nami nang akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit do pemulihan di bagas ganup. Homa ali Tuhan na mamaso-maso ima ama nami si mangusong burus itu morang nyonya te si tohang burus yahaan ama nami si hobing buru pajaitan nyonya manulang buru marbon amang te si morakir buru munte nyonya si mamora buru sinambela songoni nyonya sintua si aturi buru sinambela. Sude mananga hape panahit na dong di pamatang na sida Tuhan nunga marusaha na sida laho mabuan tu rumah sakit tu pangubation paso-paso mausaha keras na sida Tuhan paso-paso mo na aka tim medis dokter na mangubad ya ka na marsahit tamba mo hahipason ya ka tim medis ng hagugoon songonido ng aka ubat ng si panganon si inumon na pinakin na sida paso-paso Tuhan asa margogo na sida laho mga alo sahiti siyan ho dumual ni hahipason ng hamamalumi Tuhan pasahat may turuas ni huriam tu akadungan nami na madibagasan parsahitonon mula dong dope Tuhan ruas ni huriam na suhugo ari hami na sotar surat di wartaon nang nasida petatap ali Tuhan asiroham pamaluma nasida siyan akaragam ni parsahiton na dong di pamatang na lehonomo hahipason ng las ni roha ali Tuhan songoni do nang ruas ni huriam na marulang tahun hatutubo do ulang tahun ho ripe marhite umur na lamtaba na pinasahat mo tabay ma hahipason tabay hagugoon din na sida Tuhan asalam margogo dinalaho mangulak ka ulaw naong sahat do na naing pasahaton mo Tuhami jala posdorohan nami di bagasan pangaramot yung mo hami sa luhut na ruas ni huriamon padaw mo siyan aka abat-abat parsahiton ng akaragam ni parmaraan ng parmingguon na naingulahonon na dope di huriamon 2:05 sore paso-paso Tuhan asa sudia parmingguon na dipatupa di huriamon boy mardalan ho Bartolomo ni roham marsangap jala marmulia ho Tuhan pardosa na godang dohami Tuhan urasi makadosa pangalosyon nami asalam tamahami di adopanmu atong pasahat kami ma tangiang nami holan ibagasan guan niya na mo Tuhan Jesus Kristus martangiak kami tuho amin. Taparade tapuji matuhata marhite na maredesyan buko ede nomor 20 alu ayasada dohot udutna hatani Jehovah laos ta pasahat ma pliata na muli tutuhata.
tatanyakon ma peliataon martangiang mahita. Ale di bata ama nami na di banua gijang. Hodo haruruan ni salu silehon-lehon na denggan. Doho na sa ulibasan na mauliutus. Upasahatami ma siya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu perhasia kami pilihanon. Patibulhon harajon mo di tonga-tonga ni Huriam. Do di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mulyate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang, say pinarbadiang maguarmo. Say Roma harajon. Say saut malomo ni Roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehomatu hami sa darion hanguluan siya pari. Say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahita. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuhita. Jala di pasaur huma damena tu to ditabi. Hamisian Parhalado, tim musik, tim IT song leader na melayani ibadah di Tikion, pasahaton Tuhamu amanami inanami nang hita saluhuna. Selamat hari Minggu madihita. Tuhan memberkati kita. Shalom. Horas. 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 2 hali na sagok 3 hali ni na mang situa. Ibadah kepada Tuhan.
jujur dan tulus, ibadah murni bagi Tuhan. Marilah sedang melayani orang berkeluh, sehingga tetap kuat serta teguh. Itulah kita foto. Mari kita berfoto. Persembahan yang berkenan bagi Tuhan. Tarik semuanya. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan. Tarik. Ibadah sejati, kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan. Jujur dan tulus, ibadah murni bagi Tuhan. Mari kita berfoto, kami aja lah. Ya, kita foto. Kepada Tuhan, bila tiada rela sujud dan syukur, apalah arti ibadahmu kepada Tuhan, bila ibadah sejati, kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan. Jujur